Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj yuav muab ib tug me niam tsev nws ib zaj me dab neeg los yog nws zaj me neej neeg coj los tham tsim kev lom zem tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Txawm kuv yuav tham tau li cas los peb sib cog soj qab mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav los muab zaj me dab neeg los yog kuv zaj me neej neeg coj los tham tsim kev lom zem tso rau saum huab saum cua. Ces kuv thov txim ntau ntau rau ntawm kuv tus me txiv tsev uas tus me neeg siab zoo ib txwm hlub hlub kuv los tas li tsis pub kuv tu siab, tsis pub kuv ntshaw luag lwm leej lwm tus. Es kuv ua tsaug ntau ntau, koj nim hlub hlub kuv, koj nim tsis pub kuv tu siab, koj nim tsis cia kuv noj hno ntxuag kua muag, koj nim tsis cia kuv hnav daim khaub hlab nrog luag tej, koj nim yuav zoo zoo yuav tshiab tshiab rau kuv hnav es koj hlub hlub kuv los tas li. Es kuv lub neej ces nim tshav ntuj nrig, ho nim ua xeem yeej tus neeg ib txwm ua lub siab zoo zoo rau kuv, tab sis ib pliag ntshis es ho cia li mus yuav lwm tus ua rau kuv mob mob siab los ib ntus thiab. Es kuv ua tsaug qhov koj hlub hlub kuv os kuv me koj txiv. Ces kuv kuj yuav muab zaj me dab neeg no tham sawv cev zoo ib yam li kuv ntiag tug rau peb sawv daws tau mloog thiab. Thaum ntawd kuv kuj tsis nco qab zoo hais tias xyov yog xyoo 2000 dab tsi lawm thiab, tiam sis kuv tseem nco tau zem zuag hais tias lub sij hawm ntawd tej zaum nws yuav yog rau xyoo 2002 tej ntawd thiab. Thaum ntawd kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais uas yog tus ntxhais hlob hlob nyob rau ntawm cov ntxhais. Ho cov tub no ces kuv niam lawv kuj muaj ob peb leeg ua ntej lawm thiab. Kuv loj los kuv yeej pom kuv muaj ib tug nyab lawm, ho nyob li ntawm cov ces tus kawm ntawv kuj tseem kawm ntawv. Tab sis peb kuj nyob rau pob pem toj siab uas yog deb deb nroog tas zog los yog deb deb kev loj kawg nkaus. Thaum no kuv hnub nyoog tej zaum nws yeej muaj 16 lub xyoo kiag lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj muaj ib tug dab laug uas yog tus dab laug uas yog txiv hlob yug lawm thiab nws kuj tsis yog kuv niam tus nus hauv tsev. Nws kuj yog ib tug qub tub rog thaum ub, ces nws kuj los nyob rau ib lub me nyuam nroog, ces lawv kuj tu av tau ntau rau nws thiab. Ces nws ib leeg los nyob xyaw nplog xwb, ces nws tsis xav nyob. Ces nws thiaj li tau hu kuv niam thiab kuv txiv uas nrog rau tej kwv tej tij nyob rau hauv lub zos hauv no, uas yog nws cov kwv tij los yog peb cov dab laug thiab kuv niam lawv sawv daws, kom los nrog nws nyob rau nram lub nroog no. Es nws ib leeg xwb es tsis muaj kwv muaj tij es txom txom nyem kwv tij kawg nkaus. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj li tau coj peb los raws tus dab laug uas yog tus txiv hlob tus tub no. Ces peb thiaj li los na, peb los ces thaum ntawd yus yeej muaj 16 xyoo lawm, yus yeej loj loj siab paub tab lawm thiab. Ces kuv niam lawv kuj hais tias peb los nyob rau lub nroog no es yuav tso tej yau kawm ntaub kawm ntawv, peb cov tsis tau kawm los kom tsis txhob tu siab. Thaum no peb sawv daws kuj los nyob rau lub zos no. Tus dab laug no ces nws qhov av nws kuj yog ntau ntau kawg nkaus thiab. Ces nws kuj hais tias peb nyiam qhov twg los kom nyob qhov ntawd, es kom tsij ua tsev es sawv daws nyob. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus ua vaj ua tsev rau peb ho nyob ib nyuag qho kuj tsis deb deb tus dab laug no pes tsawg thiab. Ces kuj muaj ib co dab laug uas yog kuv niam cov nus hauv tsev kiag, lawv kuj los zawm zaws, lawv kuj los ua vaj ua tsev, ces peb kuj muaj li kaum tawm yim tej ntawd thiab. Ho ntawm peb qab tsev rau sab tid no mas nws kuj muaj ib co Hmoob lawv los nyob tshiab rau sab tid thiab. Cov Hmoob sab tid ces lawv kuj yog Hmoob Xyooj thiab Hmoob Lis lawm. Ho peb ces nyob sab tim no no ces kuj yog hais tias muaj peb ob peb yim Hmoob los nyob sib txuam pes daws thiab. Ces thaum ntawd peb kuj los nyob nram no, peb kuj los ua liaj ua teb, ces kuv niam lawv kuj hais tias liaj teb los yeej deb deb thiab ces cia xyoo puav los yog los nyob kom nrhiav tau liaj tej ntawd ces mam li ho ua. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv kuj mus ua teb rau ib nyuag qho deb deb kawg nkaus lawm thiab. Thaum ntawd kuv tseem nco tau hais tias peb lub neej ces txom txom nyem kawg nkaus. Kuv cov nus yau lawv ces lawv kuj niaj hnub kawm ntawv. Ho nyob li ntawm kuv ob tug nus, ib tug yuav nyab thiab ib tug tsis tau yuav ntawd no ces tus tsis tau yuav los nws kuj tsis kawm ntawv thiab. Ho kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd no los peb ob peb leeg ces nkawd kuj tawm nkawd tsev lawm. Tab sis nkawd cov me nyuam no ces yeej tseem coj tuaj nrog peb nyob, ces nkawd yeej mus pw liaj pw teb, yeej nrog kuv niam lawv mus ua teb. Cov liaj teb ces yeej nyob deb deb kawg nkaus na. Kuv niam nrog rau kuv tus nus thiab tus nyab nrog rau kuv txiv lawv ces lawv yeej mus pw tom teb tsheej as thiv los yog tias 10 tawm hnub lawv mam li los tsev thiab. Ho kuv tus nus no ces peb muaj ib lub tsheb thij, cov niag tsheb thij qub qub ntawd. Kuv txiv yuav tau ib lub tsheb thij li ntawd ces nws pheej caij lub niag tsheb thij ntawd mus, ces mus mus ib chim yuav tsaus ntuj nws mam li rov qab los, ces kaj ntug tag kis ces nws rov qab mus lawm. Ces nws pheej ua li ntawd vim tias kuv niam lawv tias kuv nyob tom tsev thiab cov yau los ob peb leeg. Kuv los kuj loj siab lawm, muaj muaj nplog thiab tsam nplog ho lam khwv siab phem li cas rau kuv, tsis muaj leej twg pab thiab tsis muaj leej twg hais. Ces kuv tus nus no nws mus liaj mus teb ces nws yeej mus rov qab los tsev xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd kiag ces peb cov dab laug uas yog kuv niam cov nus hauv tsev kiag na, lawv kuj los ob peb yim thiab ces peb muaj ib tug niam dab laug nws kuj muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd no ces los yog kuv tus niam laus ntawd, ces nws yeej hlob kuv na. Thaum ntawd tej zaum nws yeej muaj hnub nyoog yog 20 lub xyoo kiag lawm thiab. Ces nws kuj muaj ib tug hluas nraug nyob rau pem qub zog, ces nws pheej tham tham, ces nws thab niam kam los ces nws pheej nyob pem, ces dab laug lawv pheej tsis tso siab. Ces dab laug lawv ua ob chaw nyob, ces lawv los nyob nram no thiab lawv pheej mus nyob rau pem thiab. Ces nyob nram no ces lawv coj tais laus los nyob zov tsev. Ces niam dab laug thiab dab laug lawv nrog rau ib co kwv yau lawv ces lawv yeej tseem mus ua teb thiab pheej mus nyob puag pem, mus nrog kuv tus niam laus nyob pem. Kuv tus niam laus ces nws nyob pem ces nws zov rawv nws tus Hmoob xwb, ces nws tsis kam los, nws yuav yuav nws tus Hmoob thiab nkawd yuav ua lub neej nyob rau pem toj siab no ces dab laug lawv ho tsis tshua kheev. Lawv yuav kom los no ces nws pheej tsis tau los, ces lawv tseem ua ob chaw ces lawv pheej mus mus los los li ntawd. Ces xyoo ntawd ces peb kuj muab cim peb caug ntawd coj los noj na. Peb muab cim peb caug ntawd los noj ces peb xab maim ntawd no ces lawv kuj tsis tau pub pov pob ntev ntev thiab. Lawv kuj pub pov 10 hnub xwb ces peb kuj noj peb caug hnub niag xiab ib, peb cov niag viv ncaus ua dab laug cov ntxhais thiab kuv, ces peb kuj ntim zam seem, peb kuj mus pov pob. Ces kuj muaj cov niag ntxhais ua nkauj Hmoob Lis thiab Hmoob Xyooj sab tid ces lawv kuj tuaj thiab. Ces muab peb cov niag ntxhais sib sau los ces kuj muaj li kaum tawm leej. Ces peb cia li lam tuaj pov pob, peb los nyob tshiab thiab mas tseem tsis tau muaj hluas nraug vim lub niag zos no ces nplog li nplog xwb. Tsis tau muaj hluas nraug ces peb lam pov pob zoo li ib cim peb caug sai sai kawg nkaus. Peb twb pov pov pob txog rau xiab xya xiab yim, ua cas hnub ntawd ces ho muaj ib co tub hluas uas yog lawv tuaj kawm ntawv nyob rau hauv lub zos no ces lawv kuj muaj ib lub niag tsev kawm ntawv loj tsawv thiab. Ces cov niag tub hluas ntawd lawv cia li los pov pob rau peb. Lawv los pov pob ces lawv tseem los hais tso dag ntsuav hais tias peb puas tau muaj hluas nraug no. Ces muaj ib niag hluas nraug uas yog tus hluas nraug yuav nyob rau hauv zaj dab neeg no, nws thiaj li los pov pob, nws los ntsia ntsia peb ces zoo li yus kuj ho yog ib tug ntxhais, tsis yog yus yuav qhuas qhuas yus thiab os. Lub sij hawm ntawd ces yus yeej yog ib tug ntxhais loj siab ntshua, cob xub ntxiag thiab yeej zoo nkauj tsis swb leej twg thiab na. Ces nws cia li los ntsia ntsia peb tag ces nws nug hais tias, Nyob zoo os tus muam, koj hu li cas ne? Kuv thiaj teb nws hais tias, Koj hais kuv los? Nws tias, Aw, yog mas, kuv hais koj. Kuv lub npe hu ua Kab Npauj os. Ua li koj ne leej nus? Nws thiaj teb kuv hais tias, Au, kuv lub npe hu ua Pov. Ua li nej yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv kuj qhia xeem rau nws tag thiab kuv kuj nug nws hais tias, Ua li ntawd nej yog xeem dab tsi thiab os? Nws thiaj qhia rau kuv tag ces kuv thiaj hais tias, O, es cas hnub no nej ho los pov pob txog hauv no no? O, twb yog peb kawm ntawv ntawd xwb es hnub no peb ncaj rau hnub peb so lawm peb thiaj li los pov pob ua si rau nej xwb. Txhua hnub pom nej pov pob xav xav los kawg os, tab sis peb tseem kawm ntawv thiab xav tias tsam nej muaj hluas nraug peb thiaj tsis los. Thaum no ces peb cia li sib tso dag tom nco xwb, cas zoo li peb twb sib sib swm lawm. Ces nws thiaj li nug kuv hais tias, Leej muam Kab Npauj, ntshe koj twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm pob? Kuv thiaj teb nws tias, Ntuj, niam cas muaj na, peb los pov pob thiab peb los nyob rau lub zos no nplog li nplog xwb, laj muaj ib tug hluas nraug li, peb tseem los nyob tshiab xwb. Tag nrho peb pab no ces yeej tseem tsis tau muaj hluas nraug ib yam os. Nej nyiam tus twg tham laib mas. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias, Tag nrho nej pab no es kuv nyiam koj xwb, kuv thiaj los hais lus rau koj ne. Thaum no ces wb thiaj sib sib tso dag, ces kuv thiaj hais nws tias, Puas yog? Yog li ntawd ces lam pov pob thiab lam nrog peb tham laug lub sij hawm es kom peb txhob kho siab thiab peb txhob laj laj nyob. Peb sib tham tag li ntawd ces lub niag sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Kab Npauj, kuv nrog nej mus saib nej tsev, koj puas kam? Kuv thiaj teb hais tias, Kam kawg. Thaum ntawd ces tsaus ntuj lawm, peb cov viv ncaus nyias txawm mus nyias lawm. Muaj ob tug uas peb nyob sib ze ces peb txawm sib coj los mus rau sab tom peb. Ces los txog nws kuj los pom vaj pom tsev, ces nws kuj hais tias, Kab Npauj, kuv twb los pom nej lawm es kuv rov qab, tej thaum muaj sij hawm kuv mam los saib nej. Ces nws kuj rov qab lawm thiab na. Ces peb pov pob tau ob hnub tom qab nws kuj los pom nrog peb pov pob xaus peb lub niag tshav pob ntawd lawm thiab. Ces dhau qhov ntawd ces kuv kuj xav hais tias xyov nws puas nyiam yus thiab. Ces kuv cia li rov qab mus nrog kuv niam lawv ua liaj ua teb. Ces kuv ob tug nus lawv kuj kawm ntawv ua ke thiab, ces muaj tej thaum nws kuj nrog kuv ob tug nus los saib peb thiab. Los thiab los ces ua rau kuv tsev neeg cia li swm swm nws lawm. Ces dhau qhov ntawd wb cia li yog ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib swm thiab sib sib raug zoo, sib sib nyiam kawg. Kuv muaj ib tug me nyuam nus yau, nws kuj tseem me thiab, thaj tsam li hais tias nws muaj 5 lub xyoos kiag. Nws ncawg ncawg kuv tus hluas nraug uas Pov no kawg nkaus. Thaum ntawd lawv yim neeg kuj yog ib yim Hmoob, tej zaum lawv yeej muaj los yus kuj tsis paub thiab vim yus nyob yus tsev. Kuv kuj pom nws caij ib lub tsheb cav uas yog lawv cov tsheb cav Thaib. Thaum ntawd yus kuj tsis paub hais tias yog cov zoo los tsis zoo thiab, tab sis nws kuj caij caij tuaj. Ces nws kuj tuaj tham tham kuv, ces kuv cov niag kwv yau lawv mloog nws lub suab tsheb thaum twg mas lawv dhia daj vog mus tos hais tias, Aib Pov tuaj, Aib Pov tuaj. Yus tias txhob ua li nej txaj txaj muag los lawv yeej tsis mloog yus hais. Thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej cia kuv nyob tsev zov tsev thiab zov cov me nyuam yau ntau xwb, thiab ua zaub ua mov rau lawv noj, lawv mus kawm ntawv ntxhua lawv tej khaub ncaws xwb, thiab mus de zaub noj zaub npuas tej los rau tsev xwb. Ces kuv kuj tsis tau mus nrog kuv niam lawv ua liaj ua teb thiab na. Ces thaum ntawd kuv tsev neeg uas yog kuv cov me nyuam nus nrog rau kuv niam kuv txiv kuv tej nyab lawv ncawg ncawg nws kawg nkaus, vim nws yeej hlub hlub peb thiab os. Lawv yog ib yim neeg, tej zaum lawv kuj tsis muaj muag los kuj tsis npaum cas thiab, lawv tej zaum lawv yeej tsis txom nyem cuag peb thiab. Nws tuaj nws kuj yuav tej nyuag qhob noom ntswj ob tog nqa tuaj rau kuv tej kwv yau, nqa tuaj rau kuv tus nyab tej me nyuam. Nws yeej yuav tej nyuag khawm plaub hau, nws yeej yuav tej nyuag phuam vas caj dab tej tuaj rau kuv thiab. Thaum no yus thiab nws sib sib hlub thiab sib sib nco kawg, yeej tsis nco xav hais tias lub neej tom ntej es yuav muaj dab tsi tshwm sim rau yus li. Kuv tseem nco tau muaj ib zaug lawv kuj so tsev kawm ntawv, kuv cov nus thiab lawv ces lawv kuj mus ua teb tag lawm. Ces kuv niam kuj hais tias peb qhov teb es nws yuav tag tsis tag es lawv twb tsis kawm ntawv, ces cia cov yau nyob hauv tsev es kom sawv ntxov es kuv nrog kuv cov nus lawv mus ua teb. Tab sis kuv cov nus lawv ces lawv los txog hmo ntawd ces lawv nyiam nyiam tua nas tua noog ces lawv twb khiav ua ntej tag lawm. Ces tshuav kuv los ces tag kis nws kuj sawv ntxov ntxov tuaj nug hais tias peb yuav mus ua dab tsi. Ces kuv thiaj teb hais tias Pov, hnub no es kuv niam yuav kom kuv niam lawv qab mus kheej teb luaj kom tag no, es ntshe kuv yuav mus pem teb pob. Ces nws thiaj hais tias yog li ntawd ces kuv mam muab kuv lub tsheb thauj es wb mam mus thiaj txog sai, kuv mam mus pab nej luaj kom hnub no tag thiab. Ces thaum no thawj thawj zaug uas yus tau nrog yus tus hluas nraug uas yus nyiam nyiam caij tsheb mus ib ncuav kev los yog mus lawm deb deb kawg nkaus thiab. Ces yus nim zaum tom pob tw, yus nim tham lus luag ntxhi rau nws, nws los nim tham lus luag nyav rau yus. Es yeej tsis nco hais tias yuav muaj ib hnub es wb yuav nyob tau nrog lub kua muag es wb yuav tsis sib tau. Thaum no yus yeej xav lawm tias yus yeej yuav tau mus yog nws tus poj niam li nws tej lus hais rau yus, li nws tej lus cog rau yus thiab. Wb ces nim ua ke ntxub ntxiaj mus txog tom teb, kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej pom pom zoo wb sib tham kawg. Vim thaum no yus twb muaj 17 lub xyoo lawm, ces yus yeej xav lawm hais tias muaj tus hluas nraug twg nyiam yus los yus yog ib tug khaub ntxhais xwb ces yus yuav mus npaj yus ib lub neej, es yus yuav mus pib yus lub neej, yus niam yus txiv thiaj muaj kev cia siab. Thaum no yus kuj xav li no thiab ces yus tham nws yus yeej tsis yog tham ua si lawm. Ces peb kuj mus luaj luaj tag peb qhov teb ces peb kuj rov qab los, nws kuj thauj kuv los tsev. Kuv niam lawv ces kuj tsaus ntuj lawm ces lawv kuj hais tias kom wb los ua ntej es los ua hmo rau tej yau noj, kaj ntug tag kis lawv mam li lawv qab los. Ces kuv cov nus lawv los lawv nyiam nyiam mus plob hav zoov mus ua si thiab. Ces lawv cia li sib tw mus tua nas tua noog dua lawm lauj, tshuav kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus nyab lawv xwb. Ces wb cia li rov qab los lawm na. Wb los ces hmo no nws kuj los noj hmo thiab da dej tej tag, wb kuj nyob nyob ib nyuag chim ces nws kuj hais tias nws yuav mus pw tim nws tus txiv hlob lawv, nws twb tham kuv lawm, es nws tsis zoo nyob hauv peb es yuav sib tham. Ces nws kuj rov qab mus pw rau tim nws tus hlob lawv lawm thiab. Kaj ntug tag kis nws kuj rov qab tuaj nrog kuv mus de zaub noj de zaub npua tej los pub peb tej npua thiab. Thaum ntawd wb cia li rais los yog ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub kawg nkaus. Cov tos nco xwb es nim txog rau lawv lub niag npus 5 hlis uas yog lawv hais tias lub niag npus ntov dej uas yog Nplog lub. Ces luag tej nim mus ntov dej lom zem ntws los peb thaj niam quav ntsej, peb thaj niam paub txog hais tias yuav lom zem li cas li. Ces nws kuj mus pem tsev lawm thiab. Ces kuv niag niam laus uas yog kuv niam dab laug tus ntxhais no, nws cia li ho los nyob rau hauv peb lub zos. Ces kuv nug hais tias, Niam laus, es koj ho tsis yuav koj tus Hmoob los? Nws teb tias, Kuv tsis yuav los, kuv yuav los tsam kuv niam lawv los nyob nram no tag es kuv ib leeg nyob pem xwb es kuv ho kho siab es kuv twb tsis yuav. Es ob hnub ntawm ib kuv los tsev kuv rov qab mus ces mus txog nws twb yuav poj niam lawm. Es kav liam. Kuv kuj hais tias, Os, kav liam mas, los los nrog peb nyob nram no es muaj tej tug zoo los mam li ho tham mam li yuav. Thaum no ces kuv niag hluas nraug wb yeej sib sib tham zoo zoo thiab wb yeej thaij thaij duab ces yeej muaj tej nyuag duab los rau ntawm tej nyuag qhov rooj los yog tias yeej muaj tej nyuag duab ces nws tuaj saib saib duab ces nws yeej pom pom kuv niag hluas nraug thiab. Ces ntshe nws yeej muaj qhov nyiam lawm los xyov yog li cas thiab. Kuv niag hluas nraug no nws kuj tsis yog tug neeg phem nraug na, nws yeej yog tug neeg zoo zoo nraug thiab loj siab thiab, ces yeej hais kiag hais tias yus los yeej nyiam nyiam thiab lwm tus pom los lawv yeej nyiam nyiam thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab ces kuv niag hluas nraug xyov nws tuaj los tsis tau, tab sis kuv niam tais thiaj li qhia kuv tias, Ob yog koj niag niam laus ntawd es nyob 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 pem, nws niag hluas nraug twb tsis kam yuav nws es twb khiav mus yuav poj niam. Es hnub niag lawv hu plig nws twb sau nra mus thawj, lawv sib hais sib hais ib cuam lus ces lawv cia muab nws xa rov qab ces nws mus dai tuag no ces nws ho thaj nim tuag ces nws cia khiav los nram no xwb, Hmoob nim kam yuav nws os. No ces kuv thiaj paub tias tej zaum yog li ntawd xwb. Ces tag qhov ntawd ces muaj ib hnub ces kuv tseem mus ntxhua khaub ncaws rau nram hav dej lawm. Ces kuv niag hluas nraug pom nws caij tsheb tuaj txog pem qhov rooj ces nws nug kuv cov niam hluas thiab kuv cov niag nus tias, Kab Npauj mus dab tsi los? Lawv tias, Kab Npauj mus ntxhua khaub ncaws nram hav dej los. Es ntxhua khaub ncaws ntau ntau es koj mus pab Kab Npauj nqa. Ces nws khiav khiav tuaj ces kuv niag niam laus ntawd nyob rau ntawm qhov rooj, nws ua zoo nkauj tas zog, xab mais ntawd mas yeej muaj khaub peeb los yog muaj tshuaj tej los tha lawm thiab. Kuv niag niam laus ua zoo nkauj hnav cob xub ntxiag, hnav daim luv luv haib haib nyob ntawm qhov rooj tos. Ces ntshe kuv niag niam laus nws yeej pom tuaj thiab, ces kuv niag niam laus hu tias, Es leej nus, koj mus ua dab tsi na, cas koj yuav khiav ceev ua luaj? Ces kuv niag hluas nraug teb tias, O, twb yog hais tias Kab Npauj mus nram hav dej lawm es kuv mus nram hav dej mus pab Kab Npauj nqa khaub ncaws xwb. Kuv twb nyuam qhuav los nrad los txog ntua es twb tsis pom Kab Npauj, ntshe Kab Npauj mus hauj lwm lawm. Es los zaum no los tham pem ib pliag, Kab Npauj los koj mam li mus. Ces kuv niag hluas nraug thab niam tau tes, tsis pom qab ua cas ces cia li los zaum. Ces los zaum sib tham ces kuv niag niam laus cia li ua nkais thab xub. Ces nws cia li pheej thab kuv niag hluas nraug Pov no tham tham tham. Ces nkawd sib nug ub nug no, kuv kuj tsis paub tias xyov nkawd sib tham dab tsi thiab. Tab sis kuv niag niam laus mas nws yog niag neeg muaj muaj hnub nyoog lawm. Thaum no kuv twb 17 xyoo, tej zaum ntshe kuv niag niam laus ntawd twb muaj 21 xyoo kiag lawm los yog thiab. Ces lawv yeej tham tham hluas nraug, lawv yeej muaj muaj lawv hluas nraug los lawm, ces lawv yeej tsis nco ntshai txiv neej. Los yog hais tias nws yeej nyiam nyiam ces ntshe nws yeej yuav ua kom tau thiab los cas. Ces nws tham tham ces kuv los tshwm plaws, ces nws Pov kuj hais rau kuv tias, Kab Npauj, koj twb los los? Kuv thiaj teb hais tias, Aw, kuv twb los mas koj tuaj los? Aw, nws cia li sawv tsees los nrog kuv nqa kuv phiab niag khaub ncaws. Ces nws hais tias, Twb tias koj tsis nyob nram hav dej no ne. Kuv teb tias, Ua, kuv nyob mas, khaub ncaws ntau ntau es kuv ntxhua khaub ncaws nrad xwb. Koj twb tuaj ho ntev lawm na. Kuv nyuam qhuav tuaj zaum zoj ib pliag no xwb os, hais tias koj tsis nyob nram hav dej es kuv thiaj tsis lawv koj qab tuaj. Ces thaum no kuv kuj xav tias ntshe nws tuaj tsis pom kuv ces ntshe kuv niag niam laus ntawd rub tog rau nws zaum xwb. Ces dhau qhov ntawd wb los nyob rau pem tsev no, wb kuj nyob nyob lig lig nws kuj rov qab mus pw lawm. Ces kuv niag niam laus cia li sau ntawv mus thab nws, sau ntawv mus thab nws thiab pheej tham tham nws ces ntshe ob niag yeej sib muaj siab thiab los xyov yog ua cas. Ces thaum ntawd kuv cov niag nus lawv kuj kawm ntawv xeem ntawv tag, ces kuj muaj cov niag los zov tsev thiab ces kuv niam thiaj li hais tias, Peb cov nplej fab fab es kom kuv mus nrog kuv niam lawv pw tom teb, mus nroj nroj nplej tag es kuv mam los tsev. Ces muaj kiag cov yau los zov tsev lawm ces kuv mus tom teb ces kuv tseem cia li mus pw muaj li kaum tawm hmo tej. Ces kuv nco nco kuv niag hluas nraug ces kuv thiaj li rov qab los tsev. Kuv los txog ces kuv muaj ib niag viv ncaus nyob rau ntawm peb uas yog niam dab laug cov ntxhais thiab, nws lub npe hu ua Ntxheb no. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Ob yog Kab Npauj, cas koj niam mus pw tom teb es rau rau siab mus ua teb na? Koj tus hluas nraug thiab Kab Nplias nkawd es ua ke nraim thiab, koj tus hluas nraug mas thauj Kab Nplias mus rau ub rau no. Kab Nplias ces zaum kiag tom koj tus hluas nraug pob tw tsheb mas nim khawm nkawd nkaus, luag yeej nyav xwb ntshe nkawd twb sib muaj siab os. Kuv tias, Puas yog na? Kuv thab niam paub li os. Nyaj tsis muaj dab tsi thiab os, vim tias nws twb paub tias kuv tham lawm. Ua yog cas koj niam cia siab luaj na? Ib ntsis mas ob peb hnub mas kuv yeej pom koj quaj quaj tiag. Kuv teb rau nws tias, Ab, txhob hais li koj, yam kuv poob poob siab mas. Ces wb kuj sib sib tham tag li no, kuv kuj los npaj hmo tej rau peb noj. Ua cas thaj tsam li hais tias 7 moos kiag los yog 8 moos xwb, cas kuv hnov nws lub tsheb uas yog kuv niag hluas nraug Pov no lub tsheb nws nrov nrov tas zog tuaj. Ua cas nrov nrov, ua cas ho tsis nres ntawm peb lawm, cas lub tsheb ho dhau plaws rau nram kuv niag niam laus Kab Nplias lawv lawm thiab. Ces kuv xav tau tias tej zaum ntshe Kab Nplias lawv muaj txheeb muaj ze tuaj xwb, kuv niag hluas nraug ntshe twb mus tom tsev lawm, xyov puas nyob ntawm tsev kawm ntawv no lawm. Ces kuv kuj mus nyob nyob, thaum ntawd yus tsis muaj xov tooj hu rau kom nws tuaj saib yus thiab. Ces kuv pheej mus muab wb tej nyuag duab coj mus thuav mus thuav los coj los saib, vim yus nco nws tas zog. Ces kuv tseem sau tau ib tsab ntawv tso rau ntawm lub rooj hais tias, tag kis yog muaj leej twg dhau rau tom lawv lub zos los yog dhau rau tim lawv tus txiv hlob ces kuv yuav muab kuv tsab ntawv mus rau nws, qhia hais tias kuv twb los tsev es kuv nco nco nws kawg. Ua cas kuv lub niag siab los pheej ua nyuj nyem thiab. Ces kuv thiaj li hais tias, ab, pas tas kuv twb hnov ib lub tsheb nrov li nws lub, kuv sim mus xauj seb no. Kuv niag niam hluas Ntxheb hais tias ib tsam ib ntsis nkawd sib tham no, kuv mus xauj seb puas yog. Ces thaum no kuv thiaj li maj mam mus na. Peb xab mais ntawd ces peb tsis tau muaj fais fab taws, peb tseem taws cov niag teeb roj av xwb. Ces kuv maj mam mus sab nraum zoov nws kuj qaim hli zim tsawv thiab ces kuv thiaj maj mam mus. Kuv mus txog ces kuv mus xauj, ua cas ho tsis pom lawm thiab. Ces kuv kuj xav tias ab tej zaum tsis yog, ces kuv thiaj li rov qab los lawm. Ces kuv muaj ib niag nus mus cuav zos nyob rau nram lawv, ces nws thiaj khiav khiav rov qab los hais rau kuv tias, Aib, es cas koj niag hluas nraug ho tuaj tham kab nplias na? Kuv tias tus twg na? Hais no Aib Pov na. Kuv tias tiag tiag ntag, hais tsis es peb mus saib neem los es peb los txog nrad es no kab nplias thiab Aib Pov nkawd mas sib hnia sib hnia sib hnia, mas ua yuav nkawd yeej tsis txaj muag rau peb li, nkawd nyob rawv ntawm qhov rooj. Ces kuv thiaj tias tsis yog, sis txhob lam hais lawm, ib pliag sis kab nplias cem nej. Tiag tiag mas Aib, tsis dag koj li, koj tsis ntseeg koj sim mus xauj mas. Thaum no kuj muaj ib co me nyuam yaus ces lawv ntshe lawv xaim neem tsis zoo saib ces lawv kuj los, kuv cov nus lawv kuj los zom zaws lawm. Thaum ntawd mas thaj tsam li 10 moos kiag lawm thiab na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv rov qab mus xauj. Thaum no ces kuv niag niam laus lawv cov yau lawv kuj mus saib neem tag, kuj muaj ib co pw lawm thiab. Ces kuv mam li mus, ua cas nkawd nyob ncaj ncaj rau nram lub qhov rooj. Ces ob tug ces nim sib tawb sib tawb sib yaim sib yaim mas nrov ntsuag qees xwb. Ho kuv tus niam laus mas nws nim txog tej niag zaj siav. Ces kuv hnov li no yeej ua rau kuv xub xub siab thiab yeej ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus. Ces cas nkawd cia li sib txhom sib txhom ces cia li nkag rau hauv tsev lawm. Ces kuv cia li mus xauj qhov tsev, ces ua ces ob niag cia li nkag rau tom kuv tus niam laus lawv lub txaj. Ces ob yog nkawd mus ces nkawd mus sib thab sib thab rau tod, ces mob kuv lub siab, kuv yeej ib ke mob siab, ib ke xu siab hais tias cas kuv niag niam laus es yuav rua muag tsuas tham kuv tus hluas nraug. Thaum no kuv tus niam laus los nws kuj tham tham hluas nraug, ces ntshe nws yeej nrog nrog hluas nraug pw lawm thiab ces nws yeej tsis xav dab tsi, ntshe nws yeej tsis xu siab li thiab. Ho yus ces yus tseem yog ib tug hluas nkauj es yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav thab tau yus, yuav chwv tau yus li thiab. Ces thaum no ntshe kuv niag hluas nraug nws tuaj tham tau kuv niag niam laus kab nplias ntawd, ces yog ib niag neeg es sab seej los yog swm swm txiv neej los yog noj txiv neej dhau los thiab. Ces nws cia li tuaj tiv tau kuv niag niam laus ntawd lawm thiab lauj. Ces kuv hnov mob siab tas zog. Thaum no mas kuv ib ce tshee na, lawv tsis pom qab yuav hais. Thaum ntawd yus pom hais tias lawv cia li nkag mus rau lawv hoob txaj, es lawv tej nyuag chaw pw ntawd es tsuas yog kab daim ntaub txaij xwb, es nim co ntsuag qees, es yus nim xav hais tias ntshe lawv ua li no rau li no tag, es yus lub niag siab ces nim mob tu lawm tsheej ntshua. Chim chim kuv siab kawg nkaus, nkawd mus sib thab sib thab txaus, ces nkawd cia li rov qab tawm los zaum rau ntawm ntug cub, ob niag zoo yam xiam xiam thaj, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj. Ces kuv hnov tau hais tias kuv cov kua muag ces nim ntws ib lub twb ib lub. Kuv tu siab tas zog ces kuv thiaj li rov qab los lawm. Kuv los txog kuv los pw, kuv los quaj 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 ib tag hmo, kuv yeej tsaug tsis tau zog li, ntshe twb yuav ze li 3 moos. Ces kuv mam li tsaug zog ces kuv hnov lig lig tas zog thiab. Ces kuv niag me nyuam nus uas los qhia kuv hais tias, ua cas kuv niag hluas nraug es ho mus tham no niam laus kab nplias es nkawd mas nim sib yaim sib tawb me ntsuag qees nram qhov rooj es yeej tsis txaj muag rau lawv. Koj nim xuas kuv, kuv nim xuas koj, koj nim cev tes rau kuv, kuv nim cev tes rau koj. Es kuv niag nus nim los qhia qhia kuv tag es kuv thiaj mus xauj. Es kuv niag nus hais rau kuv tias, Aib, koj tseem sawv lig lig os, koj niag hluas nraug twb coj kab nplias lawm, koj tseem sawv lig os. Tam no kuv hnov dheev kuv mob siab tas zog, kuv tias koj lam dag voj. Tiag tiag mas nag hmo es no Aib nkawd los, nkawd los pom nkawd pw ua ke, Aib twb muab yuam sib yuav lawv twb pais twb tuaj fi xov. Kuv mam sawv tib tug plaub hau ntxhov tsam es qhov muag twb tsis tau ntxuav, qhov muag o wv mus txog nrad ces, ob yog lawv twb tuaj fi xov, Hmoob twb tuaj zaum hauv tsev. Ces kuv cov niag viv ncaus lawv twb khiav tuaj pawg lug ces lawv hais rau kuv tias, Kab Npauj, yog ua cas na, cas nws ho tsis yuav koj ho yuav kab nplias lawm? Ces kuv niag niam hluas Ntxheb nws yeej paub zoo. Ces nws cia li los khawm nkaus kuv, plhws plhws kuv taub hau hais tias txhob quaj, luag twb tsis nyiam koj tiag, luag twb tsis xav hlub koj, luag twb tsis xav ua zoo rau koj, es koj mus ua teb kaum tawm hnub xwb es luag twb tham tau yus tus niam laus kiag kav liam. Kuv yeej paub ntsoov hais tias niam laus Ntxheb nws coj li cas thiab nws zoo li cas. Nws niag nkees nkees, kav liam, lawv yuav lawm los kuj yog ib qho zoo thiab. Tsis txhob quaj, kav tsij so kiag kua muag es yus mam li mus nrhiav dua tus tshiab. Txhob quaj, yog yuav lwm tus mas koj yeej mob siab thiab yeej khuam koj yuav khib los yog koj yuav tu siab. Yuav niam laus Kab Nplias xwb ces kav liam es koj tsis txhob tu siab, koj tsis txhob quaj na. So kiag kua muag, Hmoob pawg lug li no ntsis Hmoob hais tsis zoo rau koj hos. Tab sis lawv, kuv lub kua muag ces yeej ntws tsis so, yeej tsis tu li. Ces thaum no ces cov niag Hmoob cia li ntsia ntsia kuv, ces kuv cov viv ncaus lawv nug kuv zom zaws. Ces kuv mam li tham qhia hais tias nag hmo kuv tus me nus los, es nws qhia kuv hais tias nkawd nyob nram qhov rooj mas nkawd nim sib thab sib thawb, koj xuas kuv kuv xuas koj, es nkawd nim sib tom sib tom es kuv thiaj li tuaj xauj. Kuv tuaj xauj ces kuv yeej hnov niam laus Kab Nplias ces yeej ntsaj tsheej suab mas yeej hais tias kom txhob ua li ntawd rau nws. Ces nkawd yeej sib sib tawb ces nkawd sib sib txhom nws zoo txaus ces nkawd yeej mus rau hauv txaj lawm. Ces kuv hnov tau tias mob mob kuv lub siab ces kuv thiaj li mus pw. Es kuv mus quaj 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 ib hmos ntshe twb 3 moos kuv mam tsaug zog es kuv thiaj hnov lig lig. Ces lawv hais kuv na, ces dhau qhov ntawd peb hnub tom qab lawv kuj tuaj noj tshoob. Nkawd mas nim tuaj ob tug me zoo zoo nkauj zoo zoo nraug sib sib phim, koj niam luag nyav kuv niam luag ntxhi. Mas lawv yeej tsis nco qab hais tias lawv muab yus tsuj los yog lawv muab yus tua li. Kuv quaj tas zog ces kuv pw kuv yeej tsis sawv kuv yeej tsis tawm. Kuv cia li muab kuv niag hluas nraug cov duab uas wb yees ua ke txiav tag thiab kuv cia li muab xa tag rau nws lawm. Ces kuv quaj quaj, kuv niam cem cem kuv hais tias kom kuv tsij sawv mus ua hauj lwm thiab mus noj mov. Tab sis kuv ntxub kuv niag niam laus dhau hais tias ua cas nws lub niag siab es yog siab dab tsi, es kaum tawm hnub ntawd xwb es nws xam maj ntxias tau kuv tus hluas nraug yuav nws lawm. Ces kuv yuav chim siab ua luaj ces kuv yeej quaj quaj ces kuv yeej tsis kam mus. Ho nkawd los nkawd yeej tsis kam tuaj hu kuv, kuv tus niam laus los nws yeej paub ntsoov tias yog kuv tus hluas nraug ces nws yeej tsis kam tawm tuaj kuv pom los yog tias nws pom kuv ib vuag li. Thaum lawv yuav mus tsev tiag tiag, kuv tus niam hluas Ntxheb thiaj hais rau kuv tias txhob quaj quaj. Koj quaj los luag yeej tsis yuav koj, koj tsis quaj los luag yeej tsis yuav koj, luag yeej muab koj tsuj nthi lawm. So kiag kua muag yus mam mus ua neej xeem luag xwb. Puam chawj yog yuav lwm leej lwm tus mas yeej khuam koj mob mob siab, tab sis yog yuav wb tus niam laus Kab Nplias no xwb ces txhob quaj puam chawj. Ces kuv thiaj li txiav txim siab sawv los saib lawv mus tsev. Nkawd mas nim tawm ob tug me zoo nkauj zoo nraug ntxiag, koj niam luag nyav kuv luag ntxhi, kuv tuav kiag koj tes koj tuav kiag kuv tes mus lawm. Mob kuv siab kuv yeej quaj quaj los tau plaub tsib hnub ntawd ces kuv lub qhov muag yeej o o kawg nkaus yeej tsis pom kev li thiab. Ces zaj me dab neeg no tej zaum nws yuav ntev me ntsis thiab kuv muaj hauj lwm ces kuv kuj ho yuav muab txiav ua ob ncua na. Yav tag dhau los tau kuv tham tau ntev ntev los kuv kuj tseem tsis tau muaj hauj lwm dab tsi ntau ua thiab. Ces zaj no ces kuv ho yuav los tham sij hawm kom tsawg zog rau peb sawv daws tau mloog es nej ua siab ntev ntev caum kuv cov me dab neeg thiab os.